Бу курдук улуус баһылыга Никита Андреев быйыл тутуллан киирбит Бэрдьигэстээх саҥа ымсуо кварталын дьиэлэриттэн биирдэстэригэр кэлэн квартира аанын аргыый тоҥсуйан Захар Егорович уонна Любовь Петровна Павловтары эҕэрдэлии кэллэ. Саастаах дьон бу кэми ыра оҥостон күүппүттэрэ ыраатта. Саҥа дьиэ, саҥа олох диэн үтүө бачыым бырайыагы Бэрдьигэстээх нэһилиэгин дьаһалтата көҕүлээн, Павловтарга улуус олохтоохторо, тэрилтэлэрэ бу иһигэр Михаил Дьөгүөрөв аатынан сынньалаҥ киинэ 70 тыһыынча солкуобайы уонна Захар Егорович Ил Дархан үлэ сылыгар туһуламмыт үлэ киһитэ бириэмийэтигэр тиксэн ылбыт 300 тыһыынча солкуобайа түмүллэн, уопсайа 1 миллион 500 тыһыынча солкуобай үп хомуллубута. Бу харчыны маҥнайгы хапытаал быһыытынан уураннар 4 миллион 500 тыһыынча солкуобай сыаналаах биир хостоох кыбартыыраны оҕолорун көмөлөрүнэн ипотекаҕа ыллылар. Бу дьиэ кэргэнин кытта сүбэлэһэн бараммыт биир санааҕа кэлэммит арыы бырайыак уларыйбыта. Манна хас биирдии нэһилиэкпит олохтооҕо, улууспут олохтоохторо, тэрилтэ үлэһиттэрэ кыттыыны ыланнар сэттэ сүүстэн тахса тыһыынчаны хомуйбуппут. Ону кытта улууспут баһылыга Никита Викторович эмиэ манна бириэмийэ көрөн 500 тыһыынчаны анаан уопсайа балтараа мөлүйүөҥҥэ бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга бу хайан туттарбыппыт. Үйэлэрин тухары үлэнэн олорбут улуус, нэһилиэк бочуоттаах олохтоохторо Павловтар инники мас дьиэлэрэ эргэрэн, кэлиҥҥи сылларга тэллэйдэнэн, ыалы кырдьар саастарыгар эрэйгэ тэптэ. Онуоха биитин Захар доруобуйата охсон үлэ үөһүгэр сылдьыбыт киһи эмискэ олорунан түөрт истиэнэ киһитэ буолла. Захар Егоровиһы улуус, республика олохтоохторо рационализатор быһыытынан киэҥник билэллэр. Сварщик идэтин баһылыаҕыттан сопхуоска тыа сирин үлэтин чэпчэтэр, бэйэтин толкуйунан араас оҥоһуктары оҥорон саҕалаабыта. Онтон кэлин урукку кэм техникаларын сөргүтэн, араас тэрээһиннэргэ дьон киэҥ дьүүлүгэр таһааран, ретро массыыналарга анаммыт музейы арыйда. Ону тэҥэ 2020 сыллаахха Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан, бэйэтин илиитинэн оҥорон туруорбут Т-34 танката республикаҕа биллибитэ. Эдэр ыччакка үлэһитин, социальнай бэйэҕит таптааҥ уонна ирдэнэһи бырахпакка үлэлиэххэ хамсыахха наада диэн Олохторун тухары мас дьиэ салгыныгар үөрэммит саастаах дьон таас дьиэ кураанах салгыныгар эттэрэ-сииннэрэ тута үөрэнэ охсубата биллэр. Маныаха туһалаах буоллун диэн нэһилиэк дьаһалтата салгыны сиигирдэр тэрили бэлэх уунна. Бүтүн туттарабыт. Увлажнитель воздуха. Таас дьиэҕэ таас таас дьиэҕэ салгыны ыраастыыр. Сухой. Сухой салгыны ыраастыыр тэрил. Захар олоҕун аргыһа Бэрдьиэстээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Россия үөрэхтээһинин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин бэтэрээнэ, Терна сэттэ сыл уһуйааҥҥа иитээччиттэн саҕалаан сэбиэдиссэйигэр тиийэ үлэлээбит Любовь Петровна бу үөрүүтэ Россия педагог уонна наставник республикаҕа үлэ улууска тупсаран оҥоруу сылын кытары дьүөрэлии түбэспититтэн бар дьонугар махтанар. Мантан кыһын толору хааччыллыылаах кыбартыыраҕа сынньалаҥнык кыстыахпыт диэн сэмээр үөрэр. Бэйэм урукку бииргэ үлэлээбит коллегаларбар бу саҥа дьиэни ыларбытыгар күүс-көмө буолбуттарыгар кинилэргэ бары бары дьоҥҥо дьоннорбор ол коллегаларбар кытаанах доруобуйаны баҕарабын өссө да үлэҕит үлэлээҥ олорон хаалымаҥ. Быйыл 75 сааһын бэлиэтиир Сахаар кырдьаҕас киһи сиэринэн өр сылларга бур-бур буруо таһааран олорбут мас дьиэтин син биир саныы олорор. Хата быйыл өр күүппүт күөх төлөнүн утаҕа тэлгэһэтин таһыгар кэлбит. Онон дьиэтин хайа эмэ сөргүтэр санаа Сахаары хам кууһар. Ол да иһин оҥосторго матырыйаалын суоттанар. Туох этилээххиний? Кыратык Көмөлөһүөмэ эйгэ диэбин төдүй буолаахпытына буомбулаахы наада. Хайыахха наада дии? Эргэ дьиэбэр ремоннаары гынарбын буомбулаахы наада. Туһаҕы көмөлөһөргүт буолла. Бу курдук Бэрдьиэстээх нэһилиэгин ытык сис ыала кырдьар саастарыгар саҥа сырдык квартираҕа киирэн олохсуйбуттарыттан улуус дьоно бары даҕаны үөрдүлэр. Оттон кыһалҕалаах кэмҥэ өйөбүл буолбут түмсүүлээх Горнай дьонугар, дьаһалталарыгар Павловтар махталлара муҥура суох. Роман Дмитриев, Бэрдьиэстээх ыччат агентствотын пресс-сулууспата.